Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA ye maijjé dé Mog bagi ókkolór foñsá mora lac tuaitó giyé dé Mog bagi ókkolé faiyé dé endila kessú hóbor. Yar baade Bangladecóttu smuggler ókkol endila Mog bagi ókkolór hañsé million million thiañr sái saman ókkol ané dé inoré Bangladecór Coast Guard ókkolé dóri félaiyé dé inoite. Yar baade endila Bangladecór zailla ókkolór dóredde Mog bagi ókkolé gair kanuni inoite. Yar baade endila Mongdur Rohingya ókkolór kessú hóbor asé báinol. Toi incállah zetará zainto sódda asé itará fúniba. Toi ar báinol, aijja tarík óilde 1 tarík Októbor 2025, aijja din óilde buidbar. Foila cúruttu Mogor midiyaye ki hoódde iín onoráre aññí zanaiyum, yar baade asól hákikot onorá zani faribá, dunimikká fúna foribó, buzíta asé né fán. Toi Mogor midiya ókkolé hoódde, yiántu hoódde guzori giyé dé Septembor macór mazé hoódde, ziín niki ARSA army ókkol asé, Rohingya koumor freedom fighter ókkol, ítara de hóraf nam estemal gorí gorí gorér. Ítara hoódde Bangladecór ókkoltú hoódde sur gorí gorí nizamor mazé hoódde, mani Arkanor ókkolé, mani Bangladecór ókkolé góli baade, endila dhoilla bodoilla mani rastaré afnaiyóre, yáni Mog bagi ókkolór ziín niki kemp asé dé asé, iínoré kontrol goríbolla yáto seng goríbolla hoódde ítara lorai ókkol goijjé, ziínor mazé niki hoódde 56 nombor adde 57 nombor ziín niki Mog bagir post guard asé dé asé, yáto ziyán niki fara hoilé dhoóñr hoiyóre fara asé dé yíanor mani atarafar mazé eriya kemp ókkol. Iínor mazé hámla goijjé hoódde ARSA loiyóre ar Mog bagi loiyóre maramari óiye, ziínor mazé hoódde ARSA ye hoódde diyán hañsé hañsé post guard hoódde, mani ki goijjé, kobza goijjé. Yar baade hoódde éçe hoódde beca beci manúic ókkolóre dóijje, dóri baade hoódde ítara hoódde mari félaiyé, zetará niki awam pablik hoódde musolman noó. Ar ítarar hoódde mora lac ókkol hoódde, mani ki noó, fura rastar mazé hoódde añára luwat faiyí hoódde, buijjó né, ziín niki diyán hañsé hañsé post guard asé dé asé iínor mazé. Ar ítara mari baade hoódde ítarar mora lac ziín niki asé dé asé, iín hoódde endila mani ki noó dhoilla bodoilla zagar mazé félai diyé. Ehón hóbor mumikká hoibár age, ARSA ye ziín niki lorai goijjé dé asé, lorai goijjé dé éçe ziín niki Mog bagir membor maijjé dé asé, asolor mazé iínor mora lac. Buijjó né? Iínoré Moge ki hoór, Mogor midiyaye ki hoódde yá, awam pablik ókkol en hoódde. Buzí faijjó né? Onoráttu buzá foribó. Yar baade ar hoódde, e thaimor mazé hoódde, ítara hoódde, 10cúa hañsé hañsé hoódde manúic ókkol añzi giyé goi dé hoódde, endila hoódde, mani awam pablik ókkolor torfóttu zanaiyé, ítara hoódde yá. Yar baade endila aró hoódde goto Septembor macór 28 taríkor din, buijjó niya, goni goni óre endila 3 bazer dé tunor mazé eriya. Ítarar torfóttu bóle operation solaiyé, mani tuaiyé dé eriya Mog bagi ókkolor torfóttu. Te tuai baade endila 10 zon manúic ziín niki añzi giyé goi hoódde asé, iínor mazé bóle só zon maincór mora lac luwat faiyé ítara, ziínoré dhoilla bodoilla zagar mazé sirif háñddi gín faiyé dé, buijjó niya? Háñddi luwat faiyé dé, yar baade ar ítara mani ekká uggúa kela baganor nam hoiyé dé asé yá. Ziyán niki Encong hoiyóre fara asé dé asé, buijjó niya? Fara yíanottú endila, mani 770 mitar hañsé hañsé dormiyanor mazé mora lac faiyé. Yar baade ar éçe aró oinno oinno kela baganor mazé faiyé bóle dui zon mora lac. Yar baade ar oinno zagar mazé dui zon faiyé, endila iyót kessú, uñót kessú, endila total sairgán locationor mazé só maincór mora lac luwat faiyé, en hoiyére ítara hoiyé. Yar baade ar éçe ziín niki manúic ókkol luwat faiyé dé asé só manúic. Ítara ziyán niki Tamanta hoiyére fara hoódde asé, yíanor adde aró dhoóñr hoiyére ziyán niki fara asé dé asé yíanor bóle. Ar ítararé, aró ítara ilzam diyé dé ARSA re, ítararé hoódde kidnap gorí dóri loi zaiyére hoódde beca beci duk tokolif diyóre hoódde, endila mani ki noó mari félai baade hoódde, ítararé mani ki noó félai diyé dé, en hoóra. ARSA ttu farar manúic íinoré maraiyó kiyólla hoódde, kidnap kiyólla gorá hoódde, buijjó niya? Te maijjé dé Mog bagi ókkolóre, zedin niki Mog bagi ókkolór membor ókkolóre kuñir mare fán maijjé dé asé, ARSA ye éçe mora lac Mog bagir uniform loiyóre mora mair háilodde. Mog bagi ókkole íinoré ki hoó? Folana íin hoódde awam pablikóre maijjé dé, awam pablikór fucák en hoó ítara. Háir zenobok ikká no zair. Te yar baade ítara aró hoódde, éçe ziín niki mora lac luwat faiyé dé asé só zonor, ítararé mani ki noó, ítararé mani garaibólla bóli yóre yó honó moka nái. Mesal dóro, honó uggúa maincór mora lac fadde hoilé íbaré kofón mofón finái házai mazai dhoilla bodoilla gorí óre, mani ki gorí fare, garai fare. Te lekin itaráre gañraibólla dua honó mouka nái, kiyólla hoódde hoilé itaráre mora lac ziín niki asé de asé, ín háñddi faní ói giyé goi, buijjó niya, mani gar gusso zori giyé goi, sirif háñddi be mani ki asé diya, mani baki asé de. Te ar Mog bagi ókkolóre ziín niki scientist yáto forensic department asé de asé, mani maincór DNA loiyóre maincór honnúa de yían foriso goré dua, íinoré ítara tahkikat gorér en hoiyóre mani Mogor media lekér. Yar baade aró hoódde, ítara hoódde maramari gorí baade, buijjó niya, Mog bagi loiyóre mani ARSA ókkolor yá Bangladecóre kúla dai giyé bóle, buijjó né? Yar baade aró hoódde, añára hoódde eçe border elaka ókkol ziín niki asé de asé, íinoré saf gorír, íinoré azad goríbolla kucíc gorír, ze zagar mazé awam pablik olla bóli óre hoódde, ítara iín hótora, yar baade musolmanor háte dóre party ARSA, yar baade ARSU ze dunú asé eriya, ítara hoódde hótora hoódde decítte maincór janolla, malolla, buijjó né? Yar baade ítara mani aró dhoilla bodhoilla ilzamat ókkol lagadde eriya, buijjó né? Tohón asól hotá óilde Ustad Khaled Safedin uggúa video nelaila, buijjó né? Video nelai de eçe onora dekí falla, ei báiye hoiyé de, tuáñra Mog bagi ókkolóre añára kuñir mare fán maijjí de, tuáñrar mora lac fólana zagat asé, dosana zagat asé, yó asé, uñót asé, Ustad Khaled already hoi diyé de asé. Te yá, íin óite fare, íin óile óit fare, íin, ítara zaiyóre íinoré tuaiyé, tuai baade awam pablikor endilla óile óit fare. Yáto endilla Mog bagi ókkole nize baze mari baade ARSAr uore tuli der, endilla óit fare. Lekin hotá yían buzá za de ki, íin zodi sóiyi sóiyi zodi awam pablik óito bóli óre, Mogor ziín niki social media mazé drama asé, uá hañda hañdir dhoilla modhoilla íin already aitó. Buzí faillá niya? Te ehón yar age onora deikkó, ARSA ye Mog bagi ókkolóre zole zinda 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 dóri baade video statement nelail de, íinoré dua Mog bagi ókkole ki hoiyé, íin awam pablik ókkol en hoiyé. Yar baade aró ekkán hotá buzá foredde, eçe ziín niki dhoilla bodhoilla zaga ókkol asé eçe, Murung, Marma, Sakma, dhoilla bodhoilla kom Ruáingga duariya Mog bagi ókkole bola zuri dóri dóri Mog bagi mazé golaiyé. Mog bagir íin member asolor mazé. Buijjó niya? Ze thaimor mazé ARSA loiyóre maramari de de asé, fiça há de asé, yáto mori zagói de asé, e thaimor mazé ítara automatic ki hoó, íin fólana zagar hoóde fólana Mog, fólana Murung, fólana Samma, yáto non Muslim ore fólana tara maijjé, dosana maijjé de. En hoiyóre ítara ki goré? Attack goré. Buzí faijjó niya? Te Mog bagi ókkol loiyóre ARSA loi lorai óiye de eçe, Mog Ruáingga hodún nai, Mog Ruáingga moijjé de yó bout añára endilla fúinni de asé. Íinor babote Mogor media ye hoiyé de asé né? Nohó, noká hoór, nizoré nize buzó na, buijjó né? Háir bái enol, yían Mogor media mazé hoiyé de thanatani goijjé de ínor babote onoráre añí buzái di diya. Te yar baade goto háliya aró ekkán Mongduttu hóbor faa giyé de, ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarar kessú member ókkol añárar Arkanor Mongdur uttor side adde doónor side ziín niki Ruáingga ókkolor fara ókkol asé de asé. Buijjó niya? Fara ókkolor mazé yíantu hoyek dinot de ítara beca beci raun ókkol, fak ókkol der, ze thaimor mazé farailla decítta manúic ókkol gúm zade asé, dóro gorí mozar gúmot fore. E thaimor mazé Mog bagi Mog terrorist ókkol íin Ruáinggar ziín niki geça asé, yáto gira ókkolottu báñgiyóre, endilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolottu góli baade, Ruáingga ókkolor góror bare fise óite endilla zaga baza mazé, mani, nizam mari boi táke, endilla dhoilla bodhoilla goré hoódde, endilla zana giyé. Toi mani fak ókkol, raun ókkol de. Toi yar baade ziín niki ítara góle de Ruáingga ókkolor góror mazé, honókiye hoi no fare, hon endilla nizamor mazé góle, nizamor mazé neliyóre zagói. Buijjó niya? Yar baade endilla aró zanai de, endilla añárar uggúa Ruáingga boin Mongdur mazé, zibá niki endilla ódode, ítara góror thandasot, mani toiletot yáto baáre zaito fecab goitto neille de dóro noya. E thaimor mazé bóle tinnú hañsé hañsé Mog bagir member ókkole íbare asir mazé, mani tin sairó dhahottú, tin dhahottú íbare gíri félaiye. Gíri baade añárar boin íbattú fusár gorédde, hoóde tui hoçé zodde, en fusár goijjé, íba hoóde añí mani gusolhána zaidde en hoiyé. Toi mani kiyólla zodde, hon hoizolla zodde, dhoilla bodhoilla to suala sali ítara goijjé de asé. Te gorí baade íbaye hoiyé, mani gusolhána zaidde yían. Te yar baade Mog bagi ókkole ítarare hoiyé de bóle, hoóde mumikká to hoóde ar no nelibi, nelodde dekíle hoóde tore mani añára hoóde tor uore action loiyum, tore en goijjum, on goijjum, dhoilla bodhoilla en eriya. Toi ar añára eçé aiccí de yían hoóde honókiyóre no zanabi. En hoiyóre dhoilla bodhoilla domki diye hoódde zana giyé. Háir Mog bagi ókkole yiántu uara uore endilla fara fara zaiyóre añára Rohingya ókkolor góror mazé bari fisé zai nizam mari boi táki. Bas thaimor mazé ítara 1 gónta yáto 2 gónta nizamor mazé guli baze, mani nizam mari boi táke. Ar bas thaimor mazé fura raittí óddo boi táke hoódde endilla zana giyé, kessú maincé zanai de motabe. Toi étolla buli óre Mog bagi ókkole dhoilla bodhoilla ziniki hálot ókkol gorédde asé, inor zoriya farailla manúic ókkol beci beci dorot hófot asé en hoiyóre zanar. Yar baade ar dhíkka tó Mog bagi ókkol ziniki Bangladecor border elaka yáto Mongdu mazé zedún niki Mog bagi ókkolor zorurotor sai saman asé, in Bangladecóttu smuggle ókkole Mog bagi ókkole foóñsa, ar Mog bagi ókkole mal saman ókkol inor bodola mazé beca beci yaba baade gaza ókkol, nica dabai ókkol de bodola gore. Onora hoi faro, asé decor mafiya, gazar mafiya, nica dabair mafiya óilde Mog bagi ókkol hon. Háir Bangladecor hókumotor torfóttu yiántu uara uori beca beci post guard ókkol yáto border guard fulic asé de asé, ítara tight fit goijjé, onora hoi faro. Toi endilla goto haliya yó ekkán hóbor nelaiyé, September macor 30 tarikor din Bangladecor post guard torfóttu endilla 850 beg hañsá hañsí cement, buijjó niya, ziín niki Mog bagilla buli óre foóñsar de Bangladecor ókkolttu, endilla ekkán cargo boat ot gorí logiyé, cargo boat ottu endilla zaillar boat asé dé, zaillar boat or mazé fargarar de thaimor mazé Bangladecor ziín niki border guard fulic asé de asé, ítara cóndo gorí baade sek goijjé. Toi hálot ziyán asé yían óiye de, roibaror din, yani September macor 28 tarikor din eriya, buijjó né. E thaimor sek goijjé de ére háñtzon hañsá hañsí endilla smuggler ókkolore dóijje. Yar baade endilla 100 beg hañsá hañsí dana yó faiyé, dana hoilé óite fare ziín niki dhailor dana asé ín eriya, buijjó niya. Yar baade endilla aró 147 bosta hañsá hañsí mani fiyas. Yar baade aró 350 beg hañsá hañsí cement ókkol, buijjó niya, ziín niki total dam óibo de Bangladecor thiañ endilla 12.5 miliyon hañsá hañsí thiañr mal ítarattú faiyé. Toi ín gair kanuni Bangladecóttu Mog bagilla ókkole export gorédde yíanolla buli luwat fai baade Bangladecor kanun motabek ítarar uore karwai gora zaibo. Ar ziín niki gair kanuni sai saman asé de asé, luwat fai de asé, íinore kobza gorí gora giyé en hoiyóre Bangladecor border guard fulicor torfóttu hoiyé de asé. Toi ítara sai saman ókkol Bangladecóttu loiyóre mani Mog bagire de, Mog bagi ókkole íinor bodolar mazé honó tarattú thiañ dibolla thiañ nái, buijjó né? Lekin ítarattú nica dabair homi no. Toi nica dabai ókkol de de eriya háir Bangladecor hókumotor torfóttu din bodin Mog bagi ókkololla waniyan fathá de inor dóredde dahá zar, ar Bangladecor hókumotor torfóttu no hoiyé beca beci tight fit goijjé border guard ore. Te mumikattún endilla ziín niki gair kanuni Bangladecor ókkole waniyan nela yáto gola asé de asé, inore ítara mani ki nohó kontrol goríbo no hoiyé de asé. Bolke goto haliya ARSA-lla uggúa giya diyé de ARSA de Mog bagi loiyóre Bangladecor BGB loiyóre honó kisimor baza nái, support no goré hoiyóre ziín niki hoiyé de asé. Ére ítara saf gorí hoiyé de asé, bolke Mog bagi ókkolor kessú member ókkole gair kanuni gaza ókkol Bangladecor mazé foóñsa de, gola de, endilla luwat faiyé de ítara beca beci inor babot uddá hoiyé de asé. Buijjó niya? Te Mog bagi ókkolor ham óilde Bangladecor border guard ze asé de asé, yíanottú gair kanuni manúic ókkol foóñson, Rohingya ókkol dhoilla bodhoilla gorí foóñsa de ín eriya. Yar baade ar zedún nica dabai asé de asé, ín Bangladecor ókkole foóñson. Yar baade ar dhíkkattú Bangladecor ekule ziín niki hozun gorib gada Bangali ókkol asé de asé, mas tas mariyóre há doriyar mazé, ínore Mogor ziín niki gunda ókkol asé de asé, ítara din bodin Bangladecor zailla ókkolore dóri dóriyoré gair kanuni ítarar uore dhoilla bodhoilla zai zulum ókkol gorér, ítarare dóri loi zargói, ítarar but hári lo, zal hári lo, endilla gorédde yían Bangladecor kessú maincé ocántir sáñte zana de dahá zar midiya ókkolore. Endilla goto haliya yó September macor 30 tarikor din hóbor nelaiyé de motabek 14 hañsá hañsí Bangladecor zailla ókkolore Mog bagi ókkole dóri felaiyé, buijjó né? Ar Bangladecor ziín niki Bangali ókkol asé de asé, gorib ganda zailla ókkol, ítarattú acá borosa zibá asé de asé, íba din bodin hári zargói en hoór, kiyólla en hoddé hoilé, ítara doriyar mazé mas saitó zade en hoddé hoilé, Mog bagi ókkole bas thaimor mazé Bangladec ókkolor fanir mazé zai dóri fele de asé, ar bas thaimor mazé ítara sóiyi sóiyi Bormar ókkolor fanir mazé fara de mas saitó zade yíanolla buli óre dóri fele hoddé endilla zana giyé. Endilla goto haliya yó endilla 14 zon hañsá hañsí Bangladecor zailla ókkol. Yar baade ar ziyán hañsá hañsí zaillar but loiyóre ítarare Mog bagi ókkole gair kanuni dóri hoiyóre ítarare dóri felaiyé hoddé zana giyé. Yar baade ítarare dóri baade ínor loiyóre mani dhoilla bodhoilla ziín niki drama ókkol goré de asé Mog bagi ókkole, íba cúru goijjé de eriya.